No, Jakube. Čekali jsme na to všichni strašně dlouho, ale tak konečně. Zišli sme sa dnes na tomto krásnom mieste v srdci Toskánska, aby sme spolu oslávili jednu z najdôležitejších životných udalostí. Toskánsky Vánok bude iba na pár minút svedkom zväzku Natálie a Jakuba, ale slnečné lúče navždy zapečatia ich spoločné sľuby. Před 11 lety, tak téměř 11 lety, to byla láska na první pohled. Já a Jakub. Ne, trošku kecám. Yeah. Já si dokonce psala seznam věcí, co mě na Jakubovi štvaly. Ale víte co? Dneska jsme jako sourozenci. Dokážeme spolu rozebrat úplné blbosti až vážná témata. Je ochotný, se vším pomůže, poradí, i soukromého řidiče ze sebe pro mě rád udělá. Jakube, přísahám, že až mi přijde hovor typu švagrová, čekám, tak ti to velice ráda oplatím. Ale musím udělat ten řidičák nejdříve. Natália a Jakub. Pred rokmi vaše stretnutie prerástlo do priateľstva, neskôr do lásky a porozumenia. Po čase, keď už nestačia šialené bláznovstvá a pochabosti, ale vsádzame na životné istoty, odhodlali ste sa pre tento významný krok. Rozhodli ste sa uzavrieť manželstvo. Preto sa vás pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Děkujeme, že jste dorazili za námi až sem do krásné Itálie a že jste součástí tohohle pro nás nezapomenutelného dne. Buďte k sebe láskaví a ohľaduplní. Starajte sa jeden o druhého, ako o svetlo, ktoré vám bude svietiť aj v dňoch, keď sa obloha zatiahne. Catch myself on the wayside. Only takes one look into your eyes and I won't be the same.